Tenüngsang Ken 16. Tenüngsang Ken 16. Tukong 1 nungi 3 tashi, idaki tukong 11 lir, ajungaji azünger. O Tsüngrem, ni kümzüka yuang. Kechiaser ni ne dak jenoker. Ni Kibuba dang ashir, na kü Kibuba, ne dak alema, ni tajung kecha maka. Ali nung alir temeshipur, parnok tamarener, parnok dak kü tepela ajak lir. Shiri Kibuba melen tangar Tsüngrem shimer, parnok tejashi arentsü, parnok azü ajemba tenla ni maketsütsü, mesüra kü pangmechi nung parnok tenüng magitsü. Kibuba kü senmang, shilem aser kü marok lir, nai kü tia süta lir. Tasadangba lisü ni asoshi tajungdak tsükogo, hao, ni senmang tajung kar. Ni Kibuba sangdi, pai kü nem sayutsüngi o agütsü. Aonunga kü mulungjangi kü dang sayur. Ni kü Kibuba kü jakdang maneni ayur. Pa kü tajichi lir, anungji ni marakzütsü. Aji asünung, kü mulung pelar aser kü nela pelaseter. Kü temang tasütsüba makai alitsü. Kechiaser nai kü nela Sheol nung metoktsütsü. Aser nai kü temeshiba nem tesamaba mangudaktsütsü. Nai kü dang taküm lenmang sayur, ne tsüngdang tepela teperi lir, ne teka tajichi nung teti jangratemtsü lir. Ibai Tsüngrem o. Tanü mapang meimchir ajaki pei pei Tsüngrem dang kümzükang, kümzükang ta ayimtener. Pei pei Tsüngrem tsüngdang sarasademer. Saka Tsüngrem ka dang, aser iba Tsüngrem ka, shibai ajak yanglu, shibai ajak metet, shiba ket nung ajak lir, iba tianglusang Tsüngrem dangi aotsübaji, Techir Yisu Khrista ajanga aotsü. Anungji Yisui ashi, ni majangi Kübu dangi shinga aotsü makok. Yisu Khrista ajanga iba tianglur Tsüngrem, iba Kibuba Tsüngrem dangi asenok aruteter. Anungji Kibubai kümzüker. Idaki Dawid ya iba mai ayimten, tukong 1 ji lepshidi. O Tsüngrem, ni kümzüka yuang. O Tsüngrem, iba wara nungi ni kümzükang. O Tsüngrem, iba lendong nungi ni kümzükang. O Tsüngrem, iba timtem nungi ni kümzükang. Dawid ya, nai Kibuba dang ayimtenba amaji, nai Kibuba dang ajaba amaji, O Tsüngrem, ni kümzüka yuang. Kibubai kümzüker. Kibubai kümzüker. Ni ojang ana dang lepshiner. Aser ibaji tukong 1 nungji tatemlenji. Kechiaser ni ne dak jenoker. O Tsüngrem, ni kümzükang tabo aser Kibuba dak mejenoki dang nemzüba pur aika dang lir. O Tsüngrem, anepjang tabo aser saka tepang agi dang Anepjang ta shir, temulungjang tekolak shisatsü tangatetba ajungaji tezü nung nemzüba lir. Jenokdak ka lir, aser iba jenokdak nungji ani süngzük lir. Jenokdak ka lir, iba jenokdak nungji aküm lir. Kodang jenokdak ta südir, idakji aküm lir, chiyungtsü teperi lir, ani süngzük lir, tepela lir, janglatem lir. Anungji, iba jenokdak ka, tianglur Tsüngrem. Aser iba tianglur Tsüngrem dangi aotsü asoshi Yisu Khrista sentizü agi alangzükba, iba tashi ajanga oteter. Temeim tamangertem, iba jenokdak nung kodang asenoki jenoktir, iba jenokdak nung kodang asenoki atsükoktir, iba jenokdak nung kodang asenoki akümbanga lidir, meimpangdaktsüdir, idakji takokba lir, idakji jangratem lir, idakji ani süngzük lir. Anungji Dawidi ashi, O Tsüngrem, ni kümzüka yuang, kechiaser ni ne dak dang jenoker. Ne dak dang jenoker. Tanga kecha nung masü ne dak dang jenoker. Ni laishiba ano ka züngdi. Isaiah 30, tukong 1, 2, 3ji züngdi. Kibubai ashi, tashi mangaba chirtem dang ayatai. Shirnoki shisatsü agir, saka ni nungi masü. Shirnoki temenen ka dak, temenen ka inloka, temenen nembangtsü agi nembanga ayur, saka kü nela agi masü. Shirnoki kü dang shisatsü masüngdangi, Ijipi apusua Pharaoh tashi nung parnok sasa ishitsü aser Ijip aküm nung tamang akatsü asoshi alu. Anungji Pharaoh tashiji nenok maksütsü, aser Ijip aküm nung tamang akabaji nenok makshishitsü alitsü. Kibuba dang masüngdangi, Kibuba tashi nung mejenoki, Kibuba meim o nung mejenoki, Kibuba dak mejenoki, alima tashi, Pharaoh tashi, Ijip tashi nung jenokba nung nenok asoshi ibaji makmakshishidang alitsü. Kibuba dak jenokdi, temeim tamangertem. Kibuba dak jenokba nungji, tianglur Tsüngrem dak jenokba nungji, jangratemtsü lir, ani süngzük lir. Hai. Asenoki corona tashidak tsübur. Ye, kechiba tsübur? Asütsü ta asüba jagi tsübur dang. Tashidak wara aika dang lir. Asenoki asütsübaji kanga dang tsübur. Saka Tsüngrem chirtemi asütsübaji metsübur, kechiba? Tasübaji ajanga shiarutsü. Aser shiarubaji ajanga Kibuba Tsüngremji asenoki ajurutsü. Aser iba ajurubaji ajanga asenok kotak nung teti tatem maka jangratemji pa den teti alitsü. Temeim tamangertem, Kibuba dak jenokertemi kechi arung arung meradar, metsübur, shisa mepelur. Anungji Dawidi Kibuba dang, Tsüngrem dang ayimten, ni kümzüka yuang, ni kümzüka yuang. Kechiba, ni nisung tashi nung mejenoker, Ijip tashi nung mejenoker, Pharaoh shisatsü aser Pharaoh tashi nung mejenoker, alima tashi nung mejenoker, saka tianglur Tsüngrem, tsüngremtem madak Tsüngrem, kiburtem madak Kibur. Iba taküm Tsüngrem. Iba taküm Tsüngrem dak ni jenoker. Temeim tamangertem, nai taküm Tsüngrem dak jenokrabangla, na anisüngzük lir. Tia kechi jenjang nung liang, kechi tia jurong, na idakji tepela ka lir. Social media balala aika nung asenoki ngugo südi. Süngyanglu külemertemi, iba süngyanglu dang apudaker, tashidak nung ya aneptsü sarasademer, apudaker, ayimtener, melangzü nungji iba süngyanglu raksatsüba. Timla samadok. Sarasadem melangzü. Taküm Tsüngrem masü süngdo. Taneptsür Tsüngrembo masü süngdo. Kibubatem madak Kibuba jibosa masü süngdo. Saka asenok, joko timla maka ta saka, Hallelujah, praise the Lord, na ajurutsür nema lir ta pela. Iba ali taküm semanga aodaktsüba, mejangdaktsüba, tasüba ajurutsü asoshi metsübuba. Kibuba dak jenokba tashiji ibaji. Kibubai dang kümzüktsü. Otsü ka asenoki angutsü, mapang kümzüktsü asoshi ni ibaji mazüngtsü. Mezüng Samuel tapu 4 nungi 7 tashiji, tapu 4, 5, 6, 7ji züngyonga wang. Idakji tatalokba otsü, jangratemtsü otsü ka angutsü. Aser iba otsü nungji Israel nunger aser Philistia nunger rara. Aser iba raraba nungji Philistia nungertemji Israel nungeri makok. Aser iba mezüng makokba nungji parnok Israel nungertem merijang asem tashi, merijang pezü tashi. Israel nungertem merijang pezü tashi tepsetdaktsü. Ai, kechiba asenok tamakok angu ta bushidang nung, asenok den ozüng senden maten asaya ta parnoki bushitet. Anungji ozüng senden benaru. Ozüng senden benaru. Aser iba ozüng senden benaru parnok tesüngmangtsü ayimtena ola tulu adoka parnok alima ajungaji atendendakja Kibuba nem tenüngsang agütsüba, ayimtenba, pelatepba. Kechiaser iba ozüng sengdenji bener aodang, kechi koda Jordan ayongsadang, kechi koda Yeriko jara laodaktsü, iba tashi, iba ain nungji Philistia nungerji akoktsü. Philistia nunger kanga dang tsübu. Tanaben rara. Iba tanaben raraba nungjia Israel nungertemi sa makok. Aser iba tamakokji mezüng Israel nunger mi pezü tashi samaba dang nungi tiyimba sama merijang semer tashi tepsetdaktsü. Otsüji züngogo bangla, iba ozüng sengdenji Philistia nungertemi raker ao. Aser iba raker aoba nungji Philistia nungertem kanga dang timtemdaktsüba angutsü. Parnoki parnok tsüngrem Dagon tsüngdang yutsü, tasüngnep sakra aodang Dagonji lawer liasü, mesür yutsü. Tasüng aonung nungja mejang, taser tanünepji aonung Dagonji ano tanaben lao, tekolak tejak leptok, teka leptok taser liasü. Ya ojangbo masü taser iba ozüng sengdenji Ashdod-i beni yok. Idakji Ashdod nungertem tepzünu adokdaktsü. Tesüngmangtsü timatem majungtsü taser Gath-i beni yok. Gath nungji, Gath nungertem tesüngmangtsü pula pusütepdaktsü. Aser majungtsü taser Ekron-i beni yok. Aser idakji parnok tesüngmangtsü kanga sashia Kibuba teka parnok madak liasü ta angutsü. Anungji parnoki ya odangbo majunga, beneyoka tokang ta ser, ozüng süngdenji tanaben miba beneyok. Iba mapang, ozüng süngdenji kodang parnok keti tanaben benaru otsüji talangka asünungji ni otsüji tembangaji meshili. Saka tongtibang ojang ka shinübaji, ozüng süngdenji kodang benaru, Samueli Kibuba dang ayimten aser parnoki tetepsüba tenla tenla, idangji tasemben Philistia nunger parnok tenaratsü aru, aser Kibubai ola tulu agi metangoktsü, aser Philistia nungertem pula busütepdaktsü, aser paneji Israel nungeri iba tongpangji akok. Temeim tamangertem, nai idaki tanela meim oka angur amangur. Kibubai kümzüktsü. O Tsüngrem, ni kümzüka yuang, kechiaser ni nedak jenoker. Asenoki Kibuba dang ayimtener. Atangji Kibubai kümzüktsü. Saka kechi koda Israel nungertem asoshi iba ozüng süngden tongtibang liasü, iba ozüng süngden nungji Mosa nem agütsüba ozüng ter longpak. Iba ozüng süngden nungji Aaron mechi koba nung teben apong, iba ajok. Iba ozüng süngden nungji manna jibu, iba asemji yua liasü. Mapang kümzükta asoshi ni mazünger. Ibri tapu 9 tukong 4 nung, iba ozüng süngden nungji item asem liasü ta kanga jangja shia angutsü. Aser Israel nungertemi bilem, kechiyong, atangji parnoki ajangshia, parnok rongnung iba sayat ni inyak. Ozüng süngden bener aodang Jordan ayong sadangba do. Ozüng süngden bener dang meketdang Yeriko jada laoba do. Iba nungji parnoki yimla. Idakji Tsüngremer temezütsüba lir, Tsüngrem tashi lir, Tsüngremer tezüngzüktepba lir. Saka Mezüng Samuel 1, 2, 3, 4, 6, 7 ji züngyonga arudang, Israel nungertem asoshi tashi mait kar liasü, kechi liasü? Eli putir jabaso Hophni aser Phinehas. Tenati iba ozüng süngden aser tarongba tenla agütsüdak, Jerusalem tenlaki nungji parnoki Tsüngremi mepelatsüsa tamajung temenen memerükba, nüktabangdaba, aser tashi mapa tamajung aika inyakba angutsü. Anungji Kibuba mepela. Kibubai mepelatsüsa bilemba, jembiba, inyakba alidashi, O Tsüngrem, ni kümzükang ta asübaji amajok dang asütsü. Israel nunger tiaji ajurutsü. Ozüng süngdenbo bener rarai ao, ozüng süngden dang rakar yok. Mezüngdang nungi tanabuba rara nung takoksa tuluba ajuru. Temeim tamangertem, tanü iba ozüng süngdenji na aser ni, Mosa ozüng ter, Tsüngrem o, Tsüngrem o tenangzükba, ni ajangshia lir, nai ajangshia lir, ne dak lir. Manna jibo arem nung küm lir jajadang, ya kechi, ya kechi, ya kechi ta anogo shia manna agütsüba. Tsüngremer teyari, Tsüngremer temoatsü. Ya kechi, ya kechi ta asenoki anogo shia Kibuba nungi agizüka jajaba tashi. Aaron ajok koba nung temechi teben apong. Tsüngremi shimtetba ajok. Tsüngremi shimtetba, Tsüngremi approve asüba, Tsüngremi hao ta asüba. Temeim tamangertem, Tsüngrem o shitak, nedak atalokdakjang. Tsüngremer sayet nia, anogo shia jungka tokbaji, Nai züngzünga yua, Kibuba nem tenüngsang agütsütettsü tim agütsüteta jajang. Kibuba Tsüngremi na approve sütettsü, hao ta sütettsüsa asenok liba lirua litsü. Aser kodang iba tashi nung tsükchir den raradir, iba tashi nung tebilemtsü den raradir, iba tashi nung shisabulu den raradir, iba tashi nung tashidak den raradir, hao, tarutsüji Kibuba ket nung lir. Tenüngsang Ken 16 nungji, ya asenoki tang nunga, aser iba hopta piyong lepsha züngli Tsüngrem oji agili, lepsha züngli tanela chiyungtsüji agitetila asenoki agiteti. Tarutsüji Kibuba ket nung lir. Kibuba teka tajijik nung atsükokba nungji, teti jangatemtsü lir. Teti anisüngzük lir. Anungji, Kibuba dak jenoktsü sabangla, Kibubai agitettsüsa, Kibubai mulungba ama, Kibubai agizüktettsüsa, asenoki jenoktsü. Asenok aiben Kibuba dak jenoktsü ta asüdangji, nisunger tashimait kaji, aika lir, tashimait kaji, asenoki anema lidang, jangratema lidang, pela lidang, Kibuba dak jenoktsübaji yimdangi maru yutsür. Kechiba, asenok jangratema lir, pela lir, anisüngzüka lir. Nai iba mai südangang, ne tangu sashibaji, taser soter yudangang. Nai mapang kobi ka yutetir. Ashiko kari second 30, kari minute 1, kari minute 3. Kunda jungabo meyutettsü südi. Ni tanep merangdang nung, minute 1 aser second 10 dang yutet. Nai ya yudangang no. Aser iba, taser sota yudangji, sota ayur second ishikabo odang odang züba züba dang liteter. Saka joko minute junga atudangji joko, tepokpok nungji, temulungjang nungji, toktoklaktsü atoka, maremteter. Ala südi ta sür, na. Asenok dangi shisa pulusang, tashidakjasang, khuretjasang, tebilemtsüjasang, tamakoktsüjasang, kechi kona ka, kechi tebilemtsü lirtem ajakji arudang, iba joko tangu mesashitet, ada timla samaba tia jenjang jagi arudang jang asenoki aiben, aya Tsüngrem ta Kibuba dang jadi ta sür. Shuja makade. Junga lidang Kibuba dang ajatsü. Anema lidang Kibuba dang ajatsü. Aser Kibuba tashi nung jenoktsü. Aser iba Kibuba tashi nung jenoktsü asoshi asenok teinyaktsü kar lir. Aser item teinyaktsütemji Kibubai approve sütettsüsa, hao ta sütettsüsa, taküm nung asenoki pa dak jenoktsü. Temeim tamangertem, Dawidi Kibuba dak jenokbaji pa otsü jungaji reprangdangra bangla, jangratemtsü ka lir. Aser ni jangratemtsü oren ka angubaji, Mezüng Samuel tapu 17 tukong 45 nung, Goliath den raradang, Dawidi iba maishi. Dawidi Goliath dang iba maishi. Na, Goliath, na kü dangi nok bener, nü bener, aser sengja bener arur. Saka nibo nai sensatsüba Israel sepai telok Tsüngrem, temeranger Kibuba tenüng nung ne dangi arur. Kibuba dak timla junga yutetbaji, Kibuba dak dang ajak timla yur, pa dak dang jenoker, tanga kecha masü, Kibuba Tsüngrem, tianglur Tsüngrem, temeranger Tsüngrem, Kibuba tenüng nung nokdaker. Otsüji asenoki meteta lir. Dawidi Goliath akok. Israel yimli ajunga tsübu süta rara, koda masüba tia nung, Dawidi, Kibuba dak azüitba, Kibuba dak imlaba, noknü jung aser tashi nung masü, saka Kibuba tashi nung. Anungji Dawidi Tenüngsang Ken 16 nungji, ne dak alema, tukong 2 nungji, ne dak alema, ni tajung kecha maka. Ai, ni tazüngla, ai, ni timla tatem, zero. Kodang asenok meimchir timla zero kümdir, Tsüngrem chirtem asoshi, Kibuba sayitnia tenzüktsü asoshi mera tetenzüker. Temeim tamangertem, iba mapang asenoki, O Tsüngrem, ni kümzüka yuang. O Tsüngrem, ni kümzüka yuang. O Tsüngrem, tashidak nungi kümzükang. O Tsüngrem, lendong nungi kümzükang. Kanga dang junger. Saka nai Kibuba dak jenoker südi, ne dak dang ni kü timla ajak ayur ta shiteter südi, aser ozüng süngdenba, sayitnia Tsüngremi amshiba ozüng süngdenba nungji dang masü, saka asenok taküm nung kechi tazüoktsü, kechi temelenshitsü, kechi yanglushitsü tim itemji bener Kibuba asoshi nokdakra bangla, atangji Kibubai kümzüker. Kibubai kümzüker. Temeim tamangertem, iba tanüngba mera tang nungi tenzüker, tanüngba mera akiyonga aodang, Kibubai kümzüker akodang, tianglur Kibuba dakji dang rangnokti, Kibuba tashi nungji jenokti. Sarasademdi. Tianglur Tsüngrem, nai onok kümzüker, atangji ibai ne o. Anungji Kibuba, nai kümzüktsü tenangzükba li nung, onoki ne dak jenokdakjang. Ne dak jenokdang Kibuba, onok tashi temetet ajak samadakjang. Onok tashi ajak tazüngla kümdakjang. Aser ne tenangzükba nung onok jenoker aodang, atangji mapang tia kechisa arudirtem ajak nung temoatsüba taküm, tatem tonga jajatettsüsa Oba nai moajang. Maneni Kibuba, onok iba temoatsü bener sensa lidang, Tebu temeim techir taoji Tanela Temeshi leniba nung onok ajak anitsü Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai mulungba madang sang. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tsüngremi asenok ajak moajang.